Ib lub tsheb loj xaub rau qab ke no na. Lub no yog lub xes loj tuaj yuav pob kws na yom, yuav pob kws tuaj txog ntawm no, ntawm tus kev no na, tus kev dab tuag yam no ces sib zam ces cia xaub hauv no na, lub pob tw mus ua ntej xwb. Yog lub taub hau lawv qab xwb ces kuj tsis ua cas li thiab. Kuj tsis ntxeev tiaj ho kuj tsis pom piam twg sub thiab na, lub los ces laub hauv xwb na, nej saib na. Caij xev loj ces zoo no na, kuj ntshai kawg nkaus li. Xov tswm no peb tseem yuav rub na ib ntsis na, peb tseem muab txoj dua khawb tso no peb tseem yuav rub los. Tuaj tom no tuaj, tuaj tom no tuaj ces, tom no ces sib zam no ces poob ua hauv no, caij xev loj. Ceeb faj, kev dab dab tuag li. Ces ib ntsis poob qab ke yam lub no thiab no. Qhov no tseem ntxhab kawg li nyob puag lub puag xyoob no xwb na. Ntshai kawg nkaus li, zoo uas qhov tus tsav tsis ua cas thiab na yom, lub xev los kuj tsis ua cas thiab. Piam me me nyuam xwb, tsis tau rub na, hnub no kuv tseem yuav rub thiab na, saib hauv no na. Lub xev no yog xev nyob ko toog Thuam Cau Xeem Las no, tuaj yuav pob kws. Sab kawg nkaus li.